Ang panahon nagbabago, pati huna-hunahan tao, di maaraman tinikangan ngan ang katapusin kung sano. Yakan nga ikaw nga nako, asya ato na nagpatapo, bisan agwat hakada usaha, magkahirayo. Nabagan adlongan bulan, pero habot nga ang gugman na aton kalibutan. Hakada usa asyaan sinaaran, bisan di pa sigurado ngan maaram. Kay langit nganto naman it pagitan, ha istorya na may dakita maataman. Kay kung talaga man nga kita magpadayon magkadayon, bisan ano man ang panahon. Sobrahan kada nagmit hantanan, di na maaram man oras na nadalagan. Di man kita maaram kunti kaingin hainan tubtuban. Di man kita sigurado kung ano man nanabuha, istorya nga nagtika nga harayo. Pero maaram ka kung ano ginaabat mo, amo na ito ngan. Di man kita sigurado kung ano man nanabuha, istorya nga may ikaw nga nako. Pero maaram ka na kung sakto amo na kay kung talaga amo na amo na amo na amo na kay kung talaga amo na amo na amo na amo na kay kung talaga amo na amo na malabo pero pwede man maklaro, pero ang klaro pwede liwatig na lumabo. Kapag laom na laom bisan di sigurado kung may malalauman ba. Ano ba ang hunang-hunangan, kasing-kasing desisyon magkaiba. Pag-abot na gugma nag-uusa, kung di ko para akong ngan ako para imo ba. Sitwasyon komplikado, ano ba ang sunod na mananabo? Magtutuman ba niya kang ikaw ngan ako, di maaram ko na no. Kay kung ano manan umabot, aakseptaron na waray lain habuot. Ayaw pag-apras dapat hulton, bisan hino di man maaram dalaga ng panahon. Sobrahan kada nagmit hantanan, di na maaram man oras na nadalagan. Di man kita maaram kunti kaingin hainan tubtuban. Di man kita sigurado kung ano man nanabuha, istorya nga nagtika nga harayo. Pero maaram ka kung ano ginaabat mo, amo na ito ngan. Di man kita sigurado kung ano man nanabuha, istorya nga may ikaw nga nako. Pero maaram ka na kung sakto amo na kay kung talaga amo na